Ухура Мяхачкъала. Ассаламу алейкум, ичв гьаму вахтан хайир ибши радио хъипи хъурай, гьюрматлу юлдушар. Гьамус эфирий «Дагъустан» радиойин табасаран чӀални дивуйи эхиримжи хабрар а. Студиин пультдихъ Минаханум Мамаева, микрофондихъ гъайир узу Гьасамуддин Амиралиев вуза. Мяхачкъалайин бага хьайи хьуьлин штук холерайин вибрион гъиб ихъну. Гьадихъди алакъалу вуди хьуьлик жикӀувал ихьан, эгер мумкинвал аш, жикӀ бахьан ихтият хьу ккун апӀура. Му мялумат Роспотребнадзори тувуб ву. Хъамма пишикрари му вибрион холерайихъди гъиб икьуб герек адаркӀура. Му бактерияйин мумкин ву рудрариз асар апӀуз. Гьар йисан хьуьлин штун мониторинг гъабхуришлу. Гьамун ражари рагъу хьу ахтармишрари хьуьлин шид микробиологарин улуппаринди санитарвалин тӀалабариз лайикь даруб тасдикь гъапӀну. Гьаци вуйиб, что ан адагъу анализарин 40 процентди тасдикь апӀура. Санитарвалин духтурарин улуппарин ашкаршулайиси, хьуьлин штук инсандин бедендиз таъсир апӀруги заф кьадар бактерийир каъ. Гьадихъди алакъалу вуди Дагъустанди айи Роспотребнадзорин кӀвалин духтури меркездин пляжарихъ жикӀбан кьадар цӀиб апӀуз къарар адабгъуну. Къайд апӀурача, Избербаш шагьрин ва Манас посёлокдин багари хьайи шид Мяхачкъалайин багари хьайибтӀан халин марццеди ву. САРП-и вице-премьер Анатолий Къарибов илминна-техникайин циркли бицӀи дилаварчириз куьмек тувру фонддан кӀвалин директор Сергей Поляковдихъди гюрюшмиш хахьну. Думу гюрюшди гъин деврин технологийрин ва инновацийрин областари дилаварчийри артухси активвал улупну ккундайвалин гьакьна алгъулхни. Поляков думу гюрюшдин улихъ Дагъустан гьукуматдин политехнический университетдин бизнес-инкубаториз лигуз гъушни ва саб жерге резидентарихъди, дурарин проектарихъди таниш хахьни. Гюрюшди илминна-техника улихъ гъабхуз ихь республикайиз вари мумкинвалар айивал дугъу къайд гъапӀни. Гюрюшдин лишникди республикайи ва федеральный фондди сихъ алакьа абхьари ляхин аббакан айи манфаатлуваликан улуппар гъапӀни. Нятижайи алимариз хусуси дилаварчивал тӀапӀуз гьар тереф куьмек тувну ккундайвалихъна гъафну. Дагъустанди бицӀи ва кьялан дилаварчивал улихъ гъабхуз фти манигъвал тувра. Гьаму темайи ан улуппар гъапӀну Дагъустан Республикайин Халкьдин Собранийин председатель Сайгидагьмад Агьмадовдин регьбервалихъди кӀвали гъуб хьу совещаний. Гъийин йигъан налогарин органари 14 агъзурилан зина хусуси дилаварчир гьисабнас гъадагъна. Гьаму эхиримжи шубуд йисанин муддатна дурарин кьадар 10 агъзурийинна кам гъахьну. Асас себебарикан саб гьич саб багьнара адарди дурарин гзаф кьадар ахтармишар гъахьуб, банкдиян кредитар адагъуз четинвалар алаквурайивал, арендайиз дид йисна йифярин, дараматарин кьиматар лап зади вуйивал, налогарин гъайгъушнар ву. Хусуси дилаварчийри лап четин гьална ахъну, фицик гьаму эхиримжи вахтари бюджетдиян дару фондарин страховой платежарин кьадар за гъапӀну. Нятижайи цӀийи хъутухъу месэла гьисабнас гъадагъну Дагъустан Республикайин Халкьдин Собранийни бицӀи ва кьялан дилаварчивал улихъ гъаббаз гьар тереф куьмек тивуз къарар адабгъуну. Мектебари ЕГЭ-йи ан имтигьанар ва аттестатар туврайи вахтна хатӀасузвал ахпан месэлайиз гъилигну. Дагъустан Республикайин айтӀан ляхнарин министри гъуб хьу хъябкьнайи совещаний гъапӀу улуппарин ашкаршулайиси, гьаму улхуб варитӀан важиблу улхуб гъабхьуну. Абдурашид Мегьамедовди вари полицейскийриз аттестатар тувру йифяр гьар тереф ахпан кьадар артух апӀуз рухсат тувну. Ма гьаци республикайин вари мектебар хатӀасузвалин гьакьнаан ахтармишар дапӀна. Мектеб кӀудубкӀу баяр шубари аттестатар адагъурайи вахтна мектебарин багарихъ полицейскийрин нарядари дежурить апӀиди. Хъа мектебарин гъваларихъ деркӀнайи автомашинар вари гьадаиди, эвакуировать апӀиди. Дагъустан Республикайин Халкьдин Собранийин Президиумдин заседание хьускайи нубатнан сессийин йигъандин повесткайиз гъилигну. Парламентдин тятӀилар кергъайиз улихъна депутатар 20-тӀилан зина къанундин проектариз дилигну ккунду. Саб жерге къанундин проектар кьве урхпейни кьабул апӀуз адагърудар ву. Гьадрарикан вуди Дагъустан Республикайин гьукуматдин наградир, Дагъустан Республикайин яшайишдина фонднаан яшайишдин йифяр жара аббан гьакьнаан, шагьрар тикмиш аббан ляхнарикан ва асас вуди уьрхъуьрайи саргьятарин гьакьнаан вуйи къанун проектар гьисаб апӀуз шулу. Гьацира думу заседаний адатна ипнайиси бюджетдин ляхнариз жара гъапӀну. Дегишвалар харжарин пайна кахьра. Думу 795 миллион манат пул инди артух тапӀуна. Хъа хайнандикан улхуруш республикайин бюджетдиз 40 миллион манат пул артуханд уфну кӀунду. Делланра гъайри, хьус гайи сессияи Кубачи посёлокдин дережа, статус дигиш апӀуван месэлара гьал апӀиди. Гьамусди хъантӀина Къизилин устӀирин посёлок къулси гьисаб апӀиди. Заседание гьацира Мяхӏяммед Сулеймановдин ва Мяхӏяммед Шабановдин депутатвалин ихтиярар вахтназ улихьна кӀудукӀбан гьакьнавуи месэлара йигъандин повесткаи гьал гъапӀну.